Praising, wow. Hong zui vo le, Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi hi. I vekpi in a khat, nih, thum. Pasian tapa ka hi hi. Pasian tawh kisai khempeuh kei tawh kisai hi. Pasian neihsa khempeuh keima neihsa hi. Khatvei lai. Khatvei lai. Pasian tapa ka hi hi. Amen. Wow. Mimal khat siam Topa in a thakin a hopih ciat ta hen. Hih san a a dangdangte a i lut ma in a, hih Lai Siangtho khat simkhawm pak ni guai. 18, 19, khat, nih, thum. Hong khamsak thei lenggahzu tangin Kha Siangtho tawh kidim un. Late a kipan Topa'n hopih ciat ta hen. In hih san a ei Lai Siangtho sungah pen hong khamsak thei lenggahzu tawh tangin, lenggahzu tangin Kha Siangtho tawh kidim un. Hih tengah pen hong khamsak thei ci a hi ve. A taktak i tan ding pen tawh a kham thei pen hi lo zaw. Kawl lai sungah bangci gen a hiam cih leh, luan cu si tawh ci. Hong khengvalsak thei zu tang inla, Kha Siangtho tawh kidim zaw in. A cihnopna pen kha thu a kizat ciangah kham kici loin kidim kici ahi ve. Hi lo hiam a te? Ahi a zu ahih nak leh zu tawh kidim kici lo leuleu a kammal a word zat dan pen kham ci a kigen. Ahi zong a kibang ahi ve. Zu na sungah dim leh kham ding na hi ve. Kham lecin tua zu in ah nang hong khel ding ahi ve. Kha tawh kidim lecin kham ding na hi ve. Kham lecin aman nang khel ding, kham cih takte hong khel ding cihna hi ve taktak pen. Tua ahih manin zu tawh na kidim leh, lenggah zu tawh a kidimte pen kikhel takpi ahi ve. Tua pen amau kinei lo. Khatna ah bang kikhel uh hiam cih leh, a mindset uh kikhel lian ahi ve. A thu ngaihsutna, thu pom zia uh kikhel zia. Bang a thu ngaihsutna, bang a thu pom uh hiam cih leh, leitungah kei hoih pen ci lel mawk uh ahi ve. Tua pen a lulu a mindset kikhel zia uh. A nihna ah, amau i tadan, a pianzia kikhel ahi ve. Kikhel lian. Tua zu i nepe sung a lut lian nak uh leh mindset kikhel. Tua takte a nepe zong kikhel. Hi a tatdan zong kikhel ahi ve. En gige leucin, bangzah ta amah deihtak a kicontrol a, kicontrol zo vel lo. Hong ci ding uh ahi ve. Tua pen amau i kineih hi lo ahi ve. Kineih hi lo. Amah tua nepe tung ahih ciangin, tua nepe dan amah thakhat a siam ziau ahi ve. A hang pen a sunga in amah siamsak ahi ve. Halleluiah. A thumna ah bang kikhel uh hiam cih leh, amau guak paupau thei uh ahi ve. Bang ahi ta? Amau guak. Kua tawh? Amau guak paupau thei. A kammal uh kilaih lian ahi ve. Zukhamte peuhmah en leuteh, cik man zu ka kham hi ci ngei vet lo ding mah. Zu kham lo kei a, ci mah kei. Tua pen i deihna bang a hiam cih leh a kikhelna ahi ve. A kikhelna. Tuate amau peuhmah pen bang ei a, a kammal uh a kilaih bek hi lo, amau mahmah zong a lamdangpi ahi ve. Leitung bupah amau guak a om zonga a pau khawl vet lo dia amau. Pau, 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 pau mai ding. Lampi tung amah guak zan thapai om le zong kihoho lel ding ahi. Tua hi tak cianga tua zu hanga pianzia teng, zu hanga tuate piang thei ahih leh, nang a zu zang kei zaw inla, kha tawh kidim lecin, kha kham lecin, halleluiah, kha kham zaw lecin, kha ne pen sung lut lecin, na ne pen kikhel ding, na mindset hong kilaih ding. Banga kilaih ding? Cikmah hunah kamsia ngei lo ding na hihna thu tel ding na hi ve. Wow! Halleluiah! Na mindset hong kilaih ding. Thakhat thu ah tua Kha Siangtho in ah banga hong laih ding hiam cih leh na dan hong laih ding ahi ve. Na dan hong laih ding. Tuate nang kilaih lo, aman hong laih ding. Tua khit takteh nang guak paupau thei ding na hi ve. Tua level na tun ding thupi ahi ve. Mi tawh kihoho i cianga mi nong luan mu ahi ve. A nihna Pasian tawh kiho thei in phadawp lai. Tuna na level sangpi pen kha tawh kidim mite bangah hong khang uh hiam cih leh amau guak kiho thei ci ahi ve. Ei lai, Kawl Lai Siangtho sungah ahih leh bel, စာလံသီချင်းမှစသော ဓမ္မသီချင်း အမျိုးမျိုးတို့ကို ci. အချင်းချင်း ပြော ci mawk. A taktak pen အချင်းချင်း ဆို က a ci ding ahi ve. La i cianga sa a ci ding ahi ve. Tua ci lo. La tuamtuamte gen uh a ci. Tenga pau a ci ve. Kha tawh kidim lecin la khempeuh kammal suah thei ding, kammal khempeuh la suah thei ding. Ei a sungah i level, la tuamtuamte ci ziau ahi ve. Manglai sungah tua ci lo ahi ve. En vo hia. Manglai sungah pen Psalms, Psalms, Salan la i cih, Salan la i cihte pen David hun lai-a khanlawhna late ahi ve. Tulai pau in gen i ci le. Tun ei hun cianga Topan ei sungah khanlawhna la hong pia ta. I gam in nidanga kum za kim bang pen ei tuikhuk nei lo mi, tuikhuk a tui tawi-a i dawn mah banga, i gamah kum za kim pen i sanggam Mikangte i gama om khanlawhna John Wesley te, Wycliffe te hun lai-a khanlawhna la teng pen en la in ah tua bek tua teng tawh a tui a dawndawn hi ve. Khanlawhna hong tunna kipan a ei sungah la tampi piang ta. Tuate pen Salan la kici. Ken tua bangah lek kei ve kei a dinga. Tua takte hymn a cih pen bang a hiam cih leh tua i labua a ti, a ciah khat a i koihte. Tua i hymn book te. Hih teng a spiritual song ci ahi ve. Kha la. Kha la. La nam bangzah mah hia? La bangzah mah hia? Nam thum om tua. Tua nam thumte sungah zong kha la a cih hi spiritual song a kici kha la sungah Salan, Zion, Zainem, Tuuno la, Solomon la, Vanlapi om lai. Tua teng koih phot. Koih phot. Vanlapi bang peuhmah na za ngei uh hiam ah? Vanlapi pen tunglama kizangzang ahih ciangah hong kiat nak leh bulhsa hong kia hi ve. Bulhsa hong kia. I siapa Sia Lian Bawi bang pen a el thu cik mawh zui ngei lo hi ta leh, tunglama ten amah el thu ding hi ci a bulh lian nak leh kha la hong kia leh aman el thu zui keuhkeuh ding zen ahi. Bulhsa hong kia lian. A va mak ka ti thin aw khai. Tua leh hih tengah en vo ia, 19na, speaking to yourself. Tua tua hi ve. Ei a sungah gen lo. Manglai sungah amah le amah, nangmah le nangmah kiho ding ci ta hi ve. Tua hi ciah tuni a mi siangthote kong gen nop khat tua hi ve. Kha tawh kibawlbawl lecin na tampi takte hong khel banah nang le nang kiho thei ding na hi ve. Nang guak kihoho ding. Nang guak paupau ding. Tua pen i pu i pa ten tel zo nawn lo ciah amau dawi lawm nei ci ziau ahi ve. Tua a dawi nei lo ding en. Nang kha tawh kihoho ding. Halleluiah. Halleluiah. A dawi tawh hi lo ding, a kha tawh hi ding. A zu hang hi lo ding, kha hang hi ding. Koi bangah nang guak paupau ding. Nang guak paupau ding. Na nuntakna, na environment a kilamdan nang pen nang guak paupau ding. Mi tawh na kipau sang tu nang guak na paupau ding, na na sinsin ding. Lai Siangtho sungah Pasian i mite le Topa i na lian tampi takte a mu dingah i pa zat Pasian mi tampi takte pen amau guak a paupaute uh ahi ve. Tuna David, Late 23na khawng amah guak a pauna ahi ve. Topa pen tu bang kei hong cingpa hi a, bangmah ka kita kei ding, bangmah ka kitangsam kei ding hi lo, no na menguna kei hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih. Ai lau ving ka hiam. Ka ziat a 10,000, ka vei a 1,000 a buk hangin lau vet hong ei. Kei lamah Topa om hi, halleluiah. Ci amah guak a paupau ahi ve, nang zong nang guak paupau ding. Hai tektek kul lo. Halleluiah. Nang guak nuinui ding hi zaw ahi ve. Amen. En amah guak nuinui khawngte mi bang lo sa ahi ve. Mi bang lo. Suah kul tektek lo. Nang guak nui ding, nang guak pau ding. Kei pen mi thupi pa, kei pen mi khangto pa, kei pen a cidam pa, a mavang pa, ka mai-ah kuamah dingtang zo lo ding. Halleluiah. Tua bangah nang guak na kiho theihna in ah na environment bawl ding ahi ve. Halleluiah. Khatvei ei guak kiho ni, hih bangin kiho ni. Pasian maipha ngah pa ka hi, ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka nungta hi. Khat, nih, thum. Pasian maipha ngah pa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den kei hi. Maipha sungah ka nungta hi. Khatvei lai. Pasian maipha ngah pa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Maipha sungah ka khangto hi. Khut bengin Topa pahtawina pia siahsiah ni. Tua bangah zingsang nitak sunah nang kiho den ni. Halleluiah. Zingsang tho ding. Tho to ziau ding. Na kiziat le zong halleluiah ci-a kizia ding. Tua bangah kizia lo ding. Na khuahun na bawl kul ei ve. Halleluiah. Halleluiah. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Amen. Wow. Lai Siangtho mun khatah kong simpih nop khat om. Khat, nih, thum. Leitung in kung nam tuamtuamte piangsak a, kungnote in amau nam ciat tang piangsakin, singkung in a sunga tang a om gahte piangsakin, amau nam ciatciatin piangsak hi. Pasian in tua pen hoih hi ci-in mu hi. Singkung le gah le namte kuan piangsak? No. Sim kik ding, khat, nih, thum. Khat, nih, thum. Khat, nih, thum. Tawmvei, singkung le lopate le gah le ci nam khempeuh kuan piangsak? Pasian in a ci a. Na kiangate hopih lawm a lot ngah hun bei ta ci o. Hopih lai aw, a lot na ngah le zong a mante bek lot ngah in ci o. Topa'n hopih ciat ta hen. America khong, Australia khong, Europe khong na tun uh takte sangkah dan sanit kilaih ta. Nia khala tata na mela kasa mela, nia khala tata mela, tuate pek mang zatpih lo ding. Mi pilna tawh zong kinungta thei nawn lo. Na sunga om Pasian hong guat pilna hong lakkhiatsak ding amau. Hong phawkthoksak ding, tua tawh khang ding. Ok, a lot hun hi lo. Singkung le lopate le leitangte le gahte kuan piangsak? Leitung in piangsak. Leitang in amah tawh a kisai nam khempeuh piangsak hi ci. Pasian in piangsak lo. Pasian pen koi a pang hiam cih leh hoih a sa a pang. Yes, good, hoih lei, hoih lei a ci a pang bek hi ci. Na kianga te hopih o. Na kianga lungdam a khut bengbeng pen i Topa hi ci o. Hopih lai a khut bet zawh nadingin thu gen thei in ci o. Topa in hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Hoih hi. Yes a ci den kei pen na kiangah i Pa om ahi ve. Tua leh amah yes a cih theih nading nang na pau theih kul. Tua dingah pau ding. Tua ahih manin na kiangah te hopih o, lawmtu hong telkhial nawn ken, nang vai gen man nawn kei ning ci o. Halleluiah. Halleluiah. Tuna kua tawh kiho ta ding na hia? Nang le nang kiho ding kici vo. Nang le nang kiho ding. Tu zingsang na thawh lian a limlang mai-ah pai ding. Hei, leitungah a mel hoih pen ci lianlian ding. Tua ah na khang vo, kilamdang ding na hi. Tun koi teng ah na tun nopna, na tun nopna thu gen ve. Ui, kei zik ciang ka pai thei ta maw? Kei bel ka kamsia lei. No, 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 no. Tua environment nang na laklak takin bang. Nang le nang kiho dan ong ngiat ding. Dena kong genpihte mangngilh lo ding. Tua bang, tua pen ni i kipiakna. Kei zingsang tho, maipha ngahpa ka hi hi. Ka maipha ngah hun tung den hi. Kamsiat hun ding om lo. Maipha suan nungta ing. I kianga leng khuathang pen ekteh lia tai den kei ahi ve. Halleluiah. Bang hang nang na khua hun ding teng manlang takah min vawh den hi vete. Tua hi tak cianga kha tawh na kidim tak ciang Kha Siangtho in hong makaih ding thu khat pen nang le nang hong kihosak ding. Amen. Amen. David in a Late 118 a neu 17 na a gen, kei ka si kei dinga ka hing ding hi. Pasian i khutmate gengen tong, teci pangpang tong. A ci pen siavuante a hopih nai lo. Amah le amah kihopih ahi ve. Tua hi cianga nisim nang kihopih ding. Na sipuaite hopih ding. Singkung na muh le singkung zong kiho thei. Tua hileh a thupi pen nang na kihona ah siam ding. Nang le nang kiho ngei lo na hi ciang mi tawh kiho thei lo na hi ve. Pau sunsun lecin zong mi a dingah a na mahmah hi den kei. Tua hileh hih tengah bang hangah leitung in amah tawh kisai teng piangsak a hiam cihleh 11na Pasian in leitung kiangah thu pia hi ve. Tu nang, nang tawh kisai teng piangsak o ci-a Topan authority thuneihna pia ahih cianga leitung in zong aw leh ci-a man piangsak pah. Pasian in Jesu Khazih thawhkikna hanga nang le kei tungah na khempeuh piansak theihna hong guan ta. Nang zong tuni nang tawh kisai khempeuh na environment bawl ding. Halleluiah. Halleluiah. Bawl ngiat ding. Tua pen tuni mi siangthote tungah kong pulak nop thu khat ahi. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Tuni tak a dingin Pasian kammal i vekin simkhawm ni, khat, nih, thum. Topan hopih ciat ta hen. Pasian in eite hong bangci masa ci a? Hong it masa ahih manin eite in ah itna i nei thei hi. Tua hileh eite kua pattah i hiam cihleh amah hong pattah. Bang hang ken it thei, aman kei hong it. Bang hangah nang hoih, aman nang tungah amah hoih. Tua ahih manin ah Pasian hoihna a mumu mite a nuntakna sungah hoihna tawh luangluang uh ahi. Halleluiah. Topan hopih ciat ta hen. Itna masa a ngahpa ka hi. Nisim, kei pen Pasian itna masa a ngahpa ka hi hi. Kei pen Pasian it masakpa ka hi hi. Leitung vantungah Pasian in kei sangin it masak zawk nei lo hi. Nang le nang na kiho ding thupi. Tua a na kiho o, i sanggamte in ah tua kammalte la na na phuak leuleu, solfa na thuah ziau. Jesu in keima hong itna ka gengen ding hi. Aw, i lungngaih tawntung dingin ah tuate lamah long suah mahmah uh kammal tawh a gengen uh. Tunin Pasian i itna masa a ngah pen keimah hi. Kei pen Pasian itte lakah a sagihna hi ing, a Lai Siangtho tua bang om lo. Halleluiah. Nang pen Pasian it masak pen. Halleluiah. Lai Siangtho a nihna ka it cih bang om lo ahih tak ciang nang pen it masa, itna masa. I sanggam ka, Kawlte pau zang ni ci leng nang pen Topa a chit u hi zen nei. Nge chit u hi lo. Nge chit ute pen hua a lehlat a tun tak ciang it nawn lo ding ahih cianga nge chit u hi lo, a chit u. Na kianga te hopih na za hi a ci. Elzena kei hong it den kei khat om hi ci o. Halleluiah. Hopih lai o, kei hong velvel khat om hi ci o. Kei hong gal edet khat om a ci o. Hong nai edet khat om hi. Hong puahpuah khat om a. Hong zunzun khat om hi. Kei hong muh loin nuam a sa lo den kei khat om a. Tua pen hong it mahmah ka Pa a sian ahi hi. Khut bengin Topa pahtawina pia siasia ni. Nidangin ah, khangnote in ah, i khamtung khawngah siwoi khawng va sim uh, a taktak pen siwoi sim pen Pasian thu a zak nop man hi loin a lawmnu pai ahih cianga. Tua khawng hi lel. Tua hi leh siwoi, biakpiakna tun uh tak cianga Topan tunin kei hong hopih ding hi nawn lo. A muh nopnu zon pia zong hi ta. Tawmvei khat sunga itna nangawn in ah leitung mi tampite mu lo a amah bek mu thei ahih leh Pasian i itna a masa a ngahpa ka hi hi. Tua bangin khanglo den sin aw. Tua bangin lum den sin aw. Tua bangin kalsuan den sin aw. Itna masa a ngahpa hi ing. Pasian in kei sang leitung a it zawk nei lo hi. Leitung buppi ah kei guak om ta leng zong kei guak ading mah in Jesu hong tuaksuk ding a, singlamteh tungah kei guak ading mah in kah ding hi. Hih bangin nang guak adingin thu khat pom kik leteh na nepe khat hong kilamdang ding ahi ve. Jesu na itna lai a khak ngei lo i om leh lai khak na pan vo. Itna tawh hong hawm sawn ing ei. Nitak ciangin ciah inla laidal hoih sitset tung khatah to it luat phawk tawntung mangngilh ngei lo. Bangbang ci nuam nang, usu ci nuam maw? Kinga e tua pen, ko tu sun sin kha e. Usu cih khuan om, Lai Siangtho in ah gen hi ciah. Ka ngaihno cih khuan om. Nang amah koi ci ding. Topa na it mahmahna thu lai-in na at inla. Limtak khep inla, lai-ip hoih pen sungah guang inla, sada ia bel khia lo ding. Amah a puak nang thei lo ding ve. Tua ciangah na biyu sung maw, na bag sung maw, a hoih penpen na mun khat koih le, aman sim lian ei ve. Sagih vei na at ma. Na nuntakna sungah lamdangna tampi piang ding. Tua hi leh thu le la sungah i khantoh ding ciang a thupi pen nang aman bangzah hong it hi cih thu tuni i lungngaih ding ut hi hang. Timote laikhak nihna khatna ah, laikhak nihna, nihna khatna bang gen hiam cih leh, tua ahih manin ka ta aw, nang na hih leh Jesu sungah a om hehpihna thupha tawh thahat in ci hi ve. Kawl lai sungah pen Jesu hehpihna, Pasian in Jesu tungtawna hong piak hehpihna kip in ci leuleu hi ve. Hih tengah thahat in ci. A cihnopna bang ei a, Pasian in nang bangzah hong it, Topa nang bangzah hong lunghimawh, Pasian in nang bangzah thupi hong sa cihte na telna ah thahat inla khang in ci. Halleluiah. Kamsiat ding na theihna na thahat sam. Khantoh loh theihtheih nang na tampi tak telna na thahat sam. Jesu hanga Pasian in a tuama hong piak itna, deihsakna, hehpihna, zawhna, khantohnate ah thahat zaw in ci. Halleluiah. Halleluiah. Paul in ah lai a khakna ah note in ah thu dangdangte na zak ma un Topa sungah upna ah kipin na khang uh a ci. Thu dangdang na zak uh a kipanin na sawi uh hi ci. Bang hang? Amau hatna bangin ah a lehlamah kaikhia thu dangdangte in. Tuni Pasian in Jesu Khazih hangin hong piak hehpihna sungah nang thahat in. Nang thahat lecin metbawl thei ding na hi ve. Tua Topa hong itna pen nang metbawl thei ding. Bangci metbawl thei ding? Sum le pai zonna ah thahat lecin, thahat i cih pen bang ei a, pek khat pen tul suaksak thei na hi ve. Hi lo hia? Tua ahih manin ah Pasian hong hehpihna na tel takteh nang tua hehpihna metbawl thei ding. Bang hiam cih leh Pasian in Jesu hangah hong piak hehpihna sungah nang a dingah a kicing a na om ahih ciangah tuate khempeuh nang la thei ding. Damna hehpihna tung pana nang la thei. Khantohna nang la thei. Mavanna tua tung pana nang la thei ding. Tua ahih manin hehpihna ah nang khang in ci ahi ve. Thahat in ci. Tua hi leh tua na thahat nadinga bang, na sungah bang dim ding? Pasian in nang hong it masa hi. Ute naute, Topa i hong itna na sungah a dim na zahzah a, na nuntakna sungah itna in ah nang hong etlawmsak ding ahi. Halleluiah. Tapidaw nuntakna i cih pen itna ngah lo a, itna i ne dang khat pana khantohna hi lo ahi ve. Tapidaw nuntakna i cih pen itna sunga kilamthakna ahi ve. Gentehna in ah, tangval khat le nungak khat kingai mahmah uh a, a mailam ding khempeuh zong ngaihsun khin ta uh ahih manin ah, lawm aw, i kiten khit ciangin khual zinzin a nuntakna zon dinga, kiteng khin, i kiten khit pet a nuntakna zong dinga khualzin gamla pai kikhenkhen cihte pawl pen kei ngaihsun keng. Tua ahih manin i kiten ma in ah tua hun ciangah i zon ding khempeuh zong khol ni. Hoih na sak leh kei gamdang va pai ning in ah, tua khit takteh i inn i lo ding, i nuntak nading a zin a ni khat va vaihawm leng, hoih na sa hia Cingtui ci. A lawmnu in ah, aw, hoih sa mai ing ei U Thang ci. Tua hi leh i nei, ei nih kikal ah sial lungtang thawlsak lo ding. Kong ciah dong, citakin la, kei zong nang tungah citak ning. Okay, a cih leh, okay, ci. Passport bawl tengteng in ah Singapore a pai. Thangpu pen Singapore a pai, ama passport pen kum 3. Kum 3 hong cin ding kha khat i sap ciang, a hun sim a lawmnu tawh kiho pen, a lawmnu tawh a kiho leh a kha khat a cin dikte a lawmnu phone len nawn lo. Mi sawl ta zong kilen nawn lo. Tua pen nakpi takah a lungnuam lo lua ahih manin ah, nidangah kum 2 le kha 10 le kha khat sanga, tua kha khat sung pen Thangpu a dingah thuak kha hi ci. Thangpu zong hong ciah, lungnuam lo sa hong ciah. Inn a tun tak ciang innkuanpihte tawh thu ngen khawm, a man lian takteh zong kisil man lo a pai a lawmnu kiang. Inn a tun leh a lawmnu om lo. A innkuanpihte kiang a dot leh la mu lo. A lawmnu mu lo. Innkuanpihte zong gen lo. Ka lawm Cingno koi ah pai ai tam, kuan man dawng lo. Khua sungah dotdot hanga la kuan man gen lo. A lunghimawh mahmah ih cianga a lawmpa kiangah a va pai leh, a lawmpa in ah, hong maisak o Thang, tamveipi kong gen nop hi na, ahi zonga ka sungah tha om lo hi ci. Tu na hih leh nang tung ta na hih ciangin ah hong gen mai ning in ah, na lawmnu pen a si hi lo, khual gamla zin zong hi lo hi, a innkhan sungah om hi. Kong kikalh cip a, khuasung mi cih ta dah a innkuanpihte ta zong a kiho loh tun kha khat pha ta hi. Bang hanga tua ci om hiam? Kua in amah maizumsak hiam? Ci a, a dot leh aman gen ahi ve. Amah a maizumsak om hi. Tua pen na tungah a cihtak lohna in ngaihsun ahih manin nakpi takin a maizum hi. A cihtak mahmahna khat pen tua a sunga a om naungek a thah ding ut lo hi. Ahi hangin tua in amah nakpi takin maizumsak a om hi a cih ciang, a thu a la teng aman a theih takteh lawmpa pai vingveng in ah, inn sungah lut in a tawh kalhkham in ah, inn sungah lut leh lawmnu pen a lupna khan sungah thopuan sungah puanza kikhuh lai ci. Tua tengah kap lingliang a kap den ci. Tua cianga a lawmpa hong pai, Thangpung pai in a lawmnu pom hi ci. Cing aw, kei hong tung ta. I thungetnate i Pa'n hong dawng, Pasian hong gelsakna munah tunin ei tung ta hang. Bang a hiam nang na kah? Ka pai ma i kikupte tun a tangtung hi ta. Inn lei nang hong pua ing, mawtaw lei nang hong pua ing, nuntakna maban ding teng hong pua ing, hong lawhcing ing, kithawi inla hong pusuak in. Tun a kiteng ta ding hanga i vaihawm ding hi hang, ci. A lawmpa aw a man thei hi. A lawmpa aw a zak ciangin ah na sa semsem hi. Tua aw in ah amah nakpi takin nehnosak bek hi loin, a lawmpa in amah telkhial dinga, amah pen a lawmpa mai-ah mi genna lo pen nu a suak hi ta hi napi in, a lawmpa in ah telkhialhna kamzang het loin, Cing aw, kithawi in, kiletthat ta ni, ci-in ah itna ngaihna a khualzin ma-ah a awte them zong kikhel loin, a khualzin ma-ah a anglumte zong kikhel lo hi. Tua in ah a lawmnu lungsim nak lawl lua a, a gingin kapkhia in khuazang bupi zakin kap hi ci. A mangciah vingveng in ah a nu le pa kianga an nek laitak vua hong dingto in, nu le pa, ka u le ka nau aw, hehpihna tawh hong telsiam un, thu khat hong gen nuam ing, ka lawmnu Cingno hong laksak in, ci. Hong dotsak un, a cih leh a pa thakhat a dingto hi ci. Dingto in a nek sabuai pan pusuak pah. A nihna ah a nu hong dingto leuleu, a pa pusuak khit teh a nik phelkhia in ah vet mengmeng in pusuak leuleu. Tua leh an kam khat zo innkuanpihte ne man lo, a naunu hong dingto in deihtaka Thangno i pang beng hi ci. Khuak nei lo pa pusuahsan hi. A kiangah a u bek om lai. A u Paupu in ah Thangno kawi phei in ah, Thang aw, i pa khangah tua bang om lo ahih manin thu hoihtak ngaihsun in maw, ci bek hi ci. A u Paupu zong dingkhia in sabuai a an kuang teng amah bekin mai ngatin, ahi zong aman zong ne zo tuan lo ve. Tua teng khempeuh hem leuleu. Aman zong ne sam lo ahi ve. Ama vai tawh lawmte pusuak ahih cianga tua sun thapai thu ngaihsunsun ngaihsunsun in ah, nitak an kuak a um uh tak tengah a dangte peuhmah ama mai innkuanpihte om nawn lo ahih cianga a innkuanpihte in deihsak vet lo. Tua hi takteh nitak an kuak a um uh tak cianga deihtak a tha san in tha la in ah, pasal tak he. Hih na gen ngam kei mawk leh nang khuazang bup bang cih banga kem zo ding. Ci amah le amah tha kipia in deihtak hong dingto in ah, pa aw, nu aw, u aw, nau aw, hehpihna tawh hong telsiam un, ci a ngen nawn lo, a nget hang ngah lo ding ci thei tai cia. Hong telsiam un, kei ka lawmnu Cingno tenpih ding hi, ci lian hi ci. Tuate a lawm a innkuanpihte pusuak mahmah pusuak hi ci. Pusuak in pai vingveng in ah, a sung a pu dingte kiangah pai in amah mah in ah cikhum le bawngnawi lei in amah man zu thawl pia ci. Kuan man zu thawl piaksak lo ahih ciang aman zu thawl pia. Zuthawl a piak ciang zong a sungah pu dingte in ah kua mahmah in ah decision ciahsak lo. Aw la ci lo, aw lo la ci lo. Hih ci lel ding uh ahi ve. Tuate a tawpna ah Cingno i pa in ah, Thangno, Thangpu, hih vai pen nang khensat ding hi mai ei, ci ziau hi ci. Bang hiam cih leh Cingno pen a nu le a paten zong khialsa. Tua ciang amau zong bang ei a, hen ngam lo. Hih pen nang khensat ding hi. Thangpu, tua teng khempeuh a man khit uh takteh ken ka nau Cing tenpih ding. Ko a ki-it a kingai hi uh. Amah ka ngaih pen hi, ci-in ah inn sungah hong lut in ah, Cing aw, pai o. Tun mopuan, mopuan zong ding. Velocity ah pai o, mopuan. Mopuan teng ding hi hang. Teng ding hi hang ci. A lawmnu pen kap, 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 tuate gen ciang ama dingah yinsuh tektek maw. Nasa tektek, yinsuh tektek. Pai ta peuh in, pai in, ci a, ut lo, ut lo hi ta leh aman tawikhia. Kha khat a pualam a pai, pusuak ngei lo pen aman tawikhia ta. A lawmpa mai-ah a thuman lohna teci pen kidawk. Vah kingkeng. Tua pen leitungah kihtak pen ahih manin amah pusuak ngam lo ahi zongah amah hong pai in ah bang gen hiam cih leh, pai in, i mopuan ding vel ni, ci-in ah sai thupi mahmah paipih, lam tawntungah Cingno pen kap, kap, kap ken, ei a dingin lungdamna ni Topa'n pia ta hi. Kap peuhmah ken, kithanemsak ken, ci a. A hehnep kawmkawm a, mopuan kizuakna tung, en o, aman khat khit khat a lem hi ci. Cing, hi, na hoih tam maw? Hi e le, bang na ci, bang ci na sa? Hi e le, ci a mah lawp taka vel den ci a lawmpa'n. A lawm peuhmah in ah, a et zong en ngam lo. Kun, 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 kun mai. Ahih ciangin Thangpu in zong saineite kiang, a manham pen, a thupi pen, a hoih pen hong tenkhiatsak unla ka lawmnu a dingin, ci lian hi ci. Tua ten tenkhiatsak, hih tawh kilawm ding hi, tenkhiatsak. A kiten ding ni nangawn uh zong amah man pheisa hawm. Tua ni-a a letthat ding pastor zong om lo. A keyboard tum ding zong om lo lai. A sungtung a pusuahna a, a teci ding zong gamla lua. Kuamah om lo. A hiang mi pai bilbel ci. Mopawi sim a. Tua ni KFC kipia hi cia. Mi pai ngeingai. Mite in zong lungdampih maw, ahih kei leh huihphan nuam maw, aman zong tel zo lo. Mi na tu zihziah, amah hong pai ding ciangin a keyboard tum ding la om lo a, hih tengah naungsa sem ding la om lo ahih ciangin aman hong kahtoh kawm a, a kiangah taxi hawlte khat kiang huhna ngenin, bang vai zong dente ko a kiteng ding in ah hong pai uh teh keyboard tumsak mai ve a ci leh, ko kei keyboard tum thei ngei, tum ngei lo ci. Phamawh kei, a phuai na na phuai le lo ci. Tua le tua pan edet cia heh phuai sai ciang a lungsim lawng ai takte amah zong na paina keyboard pen aman tua a phuai a phuai kei lel ci. Lawmte nih hong pai, Cingno le Thangpu hong pai in ah Cingno pen kap, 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 kap hi ci. Tawp aw, Cing aw, kap nawn kei aw. En ve, mi tampi takin ei nih i kiten ding hong lungdampih uh hi, kap nawn kei aw, kap nawn kei aw, ci ci hi ci. Na maitai aw, amau ei hong lungdampih ven. I maitai ding ni hi, tuni amau i nuih mai i piak ding ni hi, ci a. Tua kitenna hall sungah zong tha piapia hi ci. A mun hong tun tak ciangin a tut nading vawh amau nih tu. A zom ding pastor om nawn lo ahih teh amah mah hong ding to. Tuni ci mawk in ah Pasian mai-ah, a lawmnu mai-ah kiciam hi ci. Ka nuntak sung tawntung ka zi ahi dingin kiciam mawk in ah, a nih vua mipite mai mah ah Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh ka kiteng uh hi ci ek. Thupha pia ding om lo ciang amau nih thupha kipia. Tua pen mite na tang vet lo en hi ci ahi ve. Tua cianga tukik letmat thu zihziah. Tuate mopa hong dingto, Thangpung dingto inah, guai aw, nong dot nopnop uh tu nong dawng ning ci. Mi khempeuh lungsim sungah thu dot nop tam lua. I khua sungah a thupi pen, a citak pen, hih pa inah numei dang om lo hiam? Nungak dang om lo hiam? Hih zah a mi gina lo khat a tenpih teitei pen ci a, tua ni a nu le pa zong pai lo ci. Tua lungsim tawh thudot nopna tampi tak a om laitaka Thangpu inah dawng hi ci. Ute naute, ko nupa kitenna, ko lawmta kitenna nong lungdampih uh ka lung uh dam mahmah hi. Ka lawmnu Cingno pen a minsiat mana a tenpih ka hi kei hi ci. A maizum sel nadinga a tenpih zong ka hi kei hi ci. A gai mana a tenpih hi keng ci. Amah ka it mahmah ka lawmnu ahih manin a tenpih ka hi hi ci hi ci. Mi tampi takin a thudot nop tampi tak a tel khit uh ciang nek ding teng ne in ciah uh hi ci. Thukhatna, step nihna hong paipih nuam ing tun. Bang hanga Thangpu inah Cingno tenpih a hiam cihleh a maizum sel nangah a tenpih lo. A mindaina a bei nading a tenpih lo. A maikhialhna le thanemna mana a tenpih hi lo. A it mahmah mana a tenpih. Amen. Bang hanga a tenpih ai ta? A it mahmah mana a tenpih. Tua itna pen bangzah donga lian a hiam cihleh ama tungah thanem pen ni nangawna Thangno itna kiam nai lo. Pomzawh nawn loh ding a senin om taleh Thangno inah Cingno pen a it masak penpen, leitung bupah a it masak penpen. Leitung bupah a ngaih penpen Cingno hi a, tua ahih manin Thangpu itna bangzah a muanhuai a kicing a hiam cihleh Cingno inah ama tungah nakpitakin thanem pen hi taleh tua thanemna a khuplet zo itna Thangpu in pia hi ci. Topan hopih ciat ta hen. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. I vekin khatvei simkhawm ni. Ahi zongin eite mawhna nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Pasian in eite bang hun laitaka hong itna hong lak ahi a? Mawh nei i hih laitak, bang hun laitak? Hoih, ute naute hoihtak lungngai sin vua. I mawh cianga Pasian itna a bei hi lo. Pasian itna bangzah a lian a hiam cihleh pomtak nawn lo, ngaihtak nawn lo, ittak nawn lo, huaitak nawn lo i hih laitak, i mawh pen laitak mahin Topa Pasian in eite hong pai lo a, ei hong khinkhia lo a, ei hong nusia lo a, hong it mahmahna i mawh pen laitakin hong lak hi ci. Khut bengin Topa pahtawina pia siasia ni. Thangpu inah Cingno a it mahmahna bang hun laitaka lak? A maizum huai pen laitaka lak ahi ve. Tua bang itna Topa Pasian eite tung piak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Topan mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. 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 Pasian thudon lo a, Pasian awlmawh lo a, Topa nisima a nusia den kei i hih laitak mahin Pasian, i sanggamte pau dan le Pasian palngulh a i nuntak laitaka hong taisan lo, hong nawlkhin lo a, tua hun laitaka ken hong it mah ing, ken hong it veve ing, kong itna pen bei lo hi cih a man itna hong lah hun pen i ithuai loh pen laitak hi ci. Tua hangah aman ei hong it masa ahih man amah i it kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan mimal khat siam hopih ciat ta hen. Cingno it huai lo. Pomtak nawn lo. Thangno a ding hong siangtho nawn lo. Thangno a ding zong a miattanu hi nawn lo. Ahi zongin Thangno in ah amah a itna bangzah a lian a hiam cih pen koi ah kithei? A pomtak nawn loh laitaka a tenpih teiteina pen itna hi ci. Pasian in tunin eite hong itna pen tua zah a lian ahi hi. Tuni-in ah na hoih mana Topan hong it ahih lohna thu hong gen nuam lua ka hi ve. Tua ahih nak leh Pasian mai nang cik mana sia ngei lo ding na hi ve. Halleluiah. Step nihna ah tua ni a kipanin Cingno in ah itna taktak aman ngah ta. Cingno in ah itna taktak thei ta, tel ta, nei ta. Tua ahih manin ah Cingno in bang ci ta? Aw, hong metbawl nuam le hong it taktak kua hi ci aman khentel lian ahi ve. Zana amah minsiasak a, a nusia pate in ah hong it ing a cih loh a, amah pumpi ngah lo ding ahi ve. Tuate zong aman a it mah sa ahi ve. Tua ahih ciangin a pumpi pia a lalsak. Tuate in ah, den a i gen mahmah pampai ziau. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Topan mimal khat sim ah thakin hopih ciat ta hen. Amen. Cingno in ah itna taktak thei ta, itna man pen aman ngah ta, nei ta ahih manin, tua ni a kipanin Cingno in ah khensat hi. Bang khensat hiam? Lungtang 1000 ka neih leh zong ka u Thang mah pia ta ning. Mittang teng khat ka neih leh zong ka u Thang bek en ning. Hatna tul ka neih leh ka u Thang bek mah pia ning. A dangte pen kei hong metbawl nuam hi bek hi, kei hong miatthoh nuam hi bek hi, kei hong it taktak pen ka u Thang hi ci-in itna taktak a ngah ni a kipanin Cingno kuama mitnauta sungah tham nawn lo hi ci. Itna taktak ngah lecin. Amah na it loh dia, a kua it nawn mawk dia? Halleluiah. Halleluiah. Topan hopih ciat ta hen. Bang hanga Pasian in hong it mana hong gum hi zaw, hong gup mana hong it hi lo. Hong it mana hong gum. A tenpih mana a it hi lo, a it mana bangci a tenpih hi zaw. Tua ahih manin itna masa eite aman hong pia hi. Ute naute, a zenzen in leitung mite itna i cih pen i nu mahmah, i pa mahmah, i nu le paten lamdang pi na ngaihsun kei unla, gentehna khat hong gen pak ning. I nu gil sungah kha khat i phak laitakin i nu in ah limtakin ah i pianzia ding thei khol henla, hih na sunga om pa pen hong suak ding, hong gol ding, kum 5 a phak a kipanin nu le pa hong vuavua ding, hong liamsak ding, na neihsa teng uh zuak ding, vak thap ding, cihte i bawl ding teng i nu le i pan thei khol leh hong suaksak ding uh hia? Hong suaksak ding uh hia? Wa, na kiangah te uh piau nang thei teh ci o. Topan hopih ciat ta hen. Hong suaksak lo ngel kha ding hi, hong it mahmah leh. Hi lai hi tua zong. Suah khuan pia lo ding hi. Kei kisuihkhak nading lel khawng, kei liam nading lel khawng in ah ci lian ding ahi ve. Tua ahih manin tadensa i sim takteh ta a phiat mah suanlot tam mahmah ahi ve. Bang hanga aman tun suanlot pan? A neu lai in ah nang peuhmah na gol ciang hih zah na siat ding lamtak ka sungah na om lai-in thei peuhmah leng mawh ding uh, a ci zong om mawk ahi. Tua kong gen takteh mi ngaihsiatna a gen hi keng. Pasian itna a liatluatna a gen ka hi hi. Halleluiah. Paul in bang thu gen hi a? Galati lian 1 neu 15na, ute naute aw, ka nu gil sungah ka om lai-in Topan kei hong teel a ci mawk ahi ve. Koi tengah om lai-in? Tua hi leh tawmvei cil gen sin vua. Pasian in Paul uh a nu gil sung a om lai-in ah teel ta hi leh thei ta hi, thei nai lo hi a. Thei ta. Paul uh hong suak ding a, sang hong mucu hong kah ding a, mucu a kah kipan hong kiphasak ding a, Gabriel sang hong tung ding a, kiphasak semsem ding a, a tawpna takte a pilna suang in ah ka pawlpi susia ding a, thu-um mite bawlsia ding a, ka nasemte thatlum ding hi cih pen Pasian thei khol maw, thei khol lo? Tel khol maw, tel khol lo? Mu khol maw, mu khol lo? Thei khol, tel khol, mu khol napi in bang hang Topan Paul uh that lo? That vet lo ahi ve. A suah hun mah a suaksak. Sih theih nang pan a kem lai dep. Buaih ngahsak ta lailai. Gil lo hong kipan ta, bang hang a Topan thei khol napi in dan pia lo hiam? Topa Pasian it luatna ahi hi. Halleluiah. Cik ciang dong i pan ngak ahi a? Cik ciang dong ngak ahi a? Sawltak lian 7na bang i et takteh Stephen suang tawh a denlup laitak un ah Topa Jesu pen a tu hithiat a Pa kiangah, Pa zial lamah tu pen ding ci zen hi ven. Stephen, Paul uh le a lawmten suang tawh a denlup laitakin Jesu ding hi ci ven. A tu pen ding zen hi ven. Thakhat thu in Paul uh thal tuk henla, nak nawn kei sak le Pasian thu ahi ve. Dan pia vet lo. Cik ciang dong ngak Topan? Ama kiang hong tun dong ngak ngeungau mawk ahi ve. Tua pen Topa itna ahi ve. Halleluiah. Na ginat loh ding tantan a man thei. Na kiphasak hun ding tantan a man thei. Bangtan nang amah nusia ding, bangtan amah nang amah lungtang na sek ding, tuate khempeuh i pan theih napi in nang peuhmah Topa nong pampai nai lo. Tuni dong hong ngak laina pen nang hong it luat man ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah i sim Lai Siangtho sungah aman ei hong it masa ahih manin amah i it kik hi. Aman ei hong it masa ahih man amah i it kik hi. Tu-in ah Paul in ah a it masapa it kik ta a, Topa in ama tungtawnin sep ding bawl ding teng sem ta hi. Tu-in ah nang zong Pasian in hong it masa hi, nang tu-in ah amah na it kik ta hi a. Paul in a vai hawm khin ta, tu-in nang zong na maban na hawm ding kisam lai. Thangno in ah a it masak nu it in a tenpih ta. A lawmnu Cingno in zong a it masapa mah it kik nadingin mittang tul nei leng zong amah bek en ning, lungtang tul nei leng zong ka U Thang bek ngaihsun ning ci-in aman decision ciah in a U Thang adingin kipum ap a la khat hong phuak hi. Tanat kha leng da, U Thang a tuat ba kue. Ka kipuah, ka kizepna nangawn kei ading hi kei, nang ading hi ta hen ci-a hong ki-ap ngeu zawh nangin ah a it masapa it kik hi. Ute naute, Pasian in hih zahin eite hong it hi. Kei ka nuntakna tuni ciang dong Topa mai-ah cihtak nang thuman nang a piangsak khempeuh thukham hi vet lo. Topa itna in nakpi takin ah hong thahatsak hi. Halleluiah. Zakhe in ah sun tawh zan tawh a zak pen, synagogue a zak pen thukham hi a, gu lo ding, tea lo ding, tep lo ding, muam lo ding, zuak lo ding, mi neihsa laksak lo ding cih thu za den hi, thei lua hi. Ahi zong tua thu in ah amah khel zo lo hi. A pusuah ciangin mi neihsa la leuleu hi. Ahi zongin Luka 19 hong tun takteh Topa Jesu amah in a zan khat bekbek hong tam a, counseling a piak leh hong kikhel hi. Zakhe hong kikhel in thakhat thu in ah Topa, mizawngte ka neihsa a lang hawmsak ning, a man lo in ka lak lai leh a zah lin loh kik ning ci-in ah amah le amah Topa mai-ah teci hong pang mawk hi. Bangin amah khel mawk a hiam? Jesu in gu nawn ken ci lo hi. Jesu in ah mi neihsa la nawn ken ci peuhmah lo hi. Ahi zongin Jesu in nang hong it ing a cih sungah na khempeuh a zawhzawh nadingin kikhel zawhna tha a sungah vangliatna hong lut a, tua vangliatna pen koi pan hong pai hiam cih leh itna masa pan a ngah ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. I Pa itna masa sungah eite khempeuh kiphuahphatna hong om hi. Topa in hopih ciat ta hen. A zenzen in Cingno in a itna taktak thei loin, tel loin ngah kei leh mittang tul khat a nei hang a U Thang pia zo lo ding hi. A U Thang ading khat hi ding. A dang teng ading, a dang teng mah hi ding. Bang hanga 1000 nei ta le 1000 pia zo ta hiam? Itna man a ngah man ahi hi. Tunin Topa in ah tua itna tawh nang hong it hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh tua ni a kipanin Cingno pen a u Thang a ding bek a huhsang hi. A u Thang a ding bek a kampau hi. A u Thang a ding bek a kipuah hi. A u Thang a dia tu, a u Thang a dia ding hi ta hi. I nuntakna sungah itna masa a ngah eite in ah it kik ding khat bek i nei a, tua pen hong it masapa bek ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho in leitung le a tunga nate it kei un ci, bang hiam cih leh amau hong it ngei lopi. Tua ahih manin Lai Siangtho sungah a gen om mah bangin ah, dena i gen, itna in ah i mawh pen laitak nangawnin hong it teiteina hong lak. Tua pen itna. Tua in ah Pasian ta hong suaksak. Halleluiah. Tua in gamluahte hong suaksak. Tua in ah mi siangthote hong suaksak. Tua in ah vangliante hong suaksak hi. Tua ahih manin itna nepe sungah eite a khangto ding i hi a, Lai Siangtho in ah bang gen ahi hiam cih leh, i tengah hong itpa hangin gualzote hi hang ci. Khatvei simkhawm ni. Eite hong itpa hangin hih thu khempeuh ah a gualzo pente i hi. Mimal khat sim, Topa'n hopih ciat ta hen. Eite gualzo toto ding hi hang. Nang khang toto ding hi teh, nang ci thei semsem ding hi teh, na maizum nang om lo hi. Bang hang? Nang hong itpa hang ahi hi. Miten Cingno a gensiatna khawl lo hi. Miten Cingno message pia uh hi, message puak hi. Voicemail puak uh hi. Maizum uh ei lel. Cingkhanno maizum uh ei lel. Nang piaipuai khawngte cici ta leh, bang thu bang la tuak ta leh, a it mahmah pa hanga gualzo den ahi ve amah pen. Halleluiah. Amah mai-ah a itpa kikham ahi ve. A itpa sitbang vet lo. Amah bangzah takin sitbang kei teh, a itpa sitbang lo ahi ve. Tua pa hanga kuaman amah simmawh thei lo. Leitung in nang simmawh thei lo ding. Nang hong itpa Jesu pen cikmah a sitbang ngei lo. Natna in nang hong ko hang, amau nang pen hong man zo lo ding. Bang hang hiam cih leh nang hong itpa pen natnate a zopa. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nisimin gen ding hi teh, kei pen hong it mahmah pa hangin nisim a gualzo ding pa ka hi hi. Nisimin ah kei pen hong it mahmah pa hangah a mavang ding ka hi hi. Hong it pa hangin kei a ci thei ding ka hi hi. Hong it pa hangah kei a na vak ding ka hi hi. Nang guak nisimin kiho ding hi teh. Halleluiah. Mi theih tungah nungta kenla, mi tel tungah zong kibual kenla, nang mahmah in hong itpa tel ding hi teh. Mimal khat sim, Topa'n hopih ciat ta hen. Tua ahih manin den a i sim Lai Siangtho sungah hong it manin hong gum. Tun-ah hong itna hang mah hong gualzosak den kei ding. A thumna ah, khat, nih, thum. Ahi hangin Topa na Pasian un Balaam thu ngai lo hi. Topa na Pasian un note hong it ahih manin. Hong it ahih manin hamsiatna khempeuh nangawn no a dingin thupha in ah hong heisak ding hi. Khut bengin Topa pahtawi pia ziahziah ni. Halleluiah. Ute naute, ute naute, na gualzawh den nang koi ah kingah, hong itna bekah kingah hi. Hamsiatna bei lo ding hi, gensiatna bei lo ding hi, khuahun hoih lohna bei lo ding hi. Tuate khempeuh na kiang hong tun simin Topa'n thupha in hei den kei ding hi. Tuate ei vai hi lo hi, ama vai hi, hong itpa vai ahi hi. Tuni na thupha ngah nang bang, nangah kingah lo, hong itpa tung bekah kingah. Halleluiah. Hong it ahih mana hong gum. Hong it ahih mana hong gualzosak. Hong it ahih mana mite i tuahsiatna nangawn ei a dinga tua phatna a piangsak ding pen hong itna hang mah. Nang hoih man hi lo, aman hong itna hang hi zaw. Na kilawmna zah hi lo, ama hong itna zahzah tawh nang hong zem ding khat om a, tua pen i Pa ahi hi. Halleluiah. Mimal khat sim, Topa'n hopih ciat ta hen. Aman nang tungah thupha hong bawl ding teh ngaihsutsak, Pasian nasep ding khawng ngaihsunsun leh teh nang buai ding. Ma, nang buai ding. Gentehna in ah, Lai Siangtho khat simkhawm hang ei. Kura baba shakara. Khat, nih, thum. Sui Gu. Topa'n hopih ciat ta hen. Hih pen hong gen zel ing. Pasian in nang adingin na a sep leh, tua ama sep theihna pen hih i khuak in ban zo lo. A thupi pen ama itna sungah nang na khan ding thupi. Halleluiah. Aman nang hong it zahzah, aman amah tawh kilawm zahzah nang hong zem ding hi. Lai Siangtho in ah monu kizep bangin Topa'n eite hong kizem a ci. Nang hong zep ding dan pen monu a zep bangah hong zem ding. Tua hi leh koi bangah hong zem ding, mopa'n monu a itna zahzah nang hong zem ding. Aman hih tengah Ophir ah khamte leivui zah in na khol ding hi ci ahi ve. I hau mahmah ta phial zong a, leivui zah lawmlawm a kham ai bang a le ci i ve en. Solomon kiangah Topa'n a piak pen kum khat bekbek a, suang manphate, seingte, paramiate le a tuamtuam, cauhni cihte pawl a pa lo. Kham zong a dangdangte a pa lo. Ophir ah kham bekbek pen kum khat a tawi 600 le tawi 66 Solomon pia den ahi ve Topa'n. Koi cingah kigen lo. Bang hang, Pasian nasepna mihingte gen zawh dih lo. A thupi bek i ngah dih thupi lel. Na zat ding a thupi ziau. Halleluiah. En bo hiah. Leivui zah na khol ding hi ci. Tuna hih i sanggamte drum, i tate drum tumna pen kongkhak ding a bit mahmah hi ve, naute in hi siset a bawl uh ahi ve. Leivui tute nangawn a thawl lo dih a bawl uh ahi ve. Leivui a tute nangawn thawl lo hi tengah. A sungteng khempeuh limtaka tansi bawl phongso set tawh, limtaka dupkhia, nawt sitset, a man takte na lei tawh liak, leivui khat zong om lo. Siang sitset a na koih khit takte kongkhak lecin, ni thum khit takte hong kik leute, hua tengah chain tung khawng bang dim ding ahi a. Leivui na dim ding ahi ve, koi pan a pai ahi a. Koi pan pai a, a tungah vang lo, a nuai a la vang lo, a pang a la vang lo. Koi pan pai. Tua ahi ve, na zekaina. Na kiangate aw pio, na ngaihsut sut hang thei lo, na i takte ngaihsut nawn ken ci aw. Na gen ding khat om, leivui tam mahmah ci aw. Halleluiah. Halleluiah. A pai nang thei lo, a lut nang entel lo, a iang om bang hang. Pasian in omsak ahi ve. Topa'n nang hong khansak nopteh na inn ban nawn lo. A dan ding khat Topa'n nang hilh ding. Halleluiah. A dan khat Topa'n hong hilh ding. Paunak lian 10 a neu 8na ah. Paunak lian 8 neu 10na ah. Ngui ei si ngah ni ci. Topa'n sum hong piak ma a, tua sumte a kang lo a, nang kiang hong lut theih nading a dan hong hilh ding hi ci. Hong hilh masiah nang sungah om lo. Tua ahih manin ah, hih tengah leivuite kuaman hong puak lo a, a om teitei mah bangin, Pasian in itna tawh nang adingin na a sep ciang, kuama khuakin telbat zawh lo a, nang tawh, nang sungah khantohna om om lel ding hi ci. Halleluiah. Nang na gen ding pen tua itna sungah nang na khan ding hi bek. Tapa taimangpa in a khanglang mihau vokcingpa, vokhaupa kiangah na a sep hang khat zong ngah ngei lo pi. Ahi zong amah it mahmah a pa kiang hong tun takteh a huang sung zong tung nai lo a. A huang tung nai lo, a huang sung tung nai lo ahih leh na a sem man ta dia. Sem man nai lo napi in ah, a pa in delhin pusuakin kawi-in kap a. A pa in a puan hoih pen silhsak, khedap hoih pen, zungbuh hoih pen, bawngthau pen gawh a ci ta leh, hua tengah kum a khanglang a sep sanga, a pa kiang tung nai lo a, a pa lam a zuat bekbek a, a ngah hamphatna tamzaw ta hi ve. Itna ne pen a tun nak le nang tua ci ding na hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in kei hong it hi. Ken zong amah ka it hi. Nisim na kiho ding thu ahi ve. Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I vekin na deihtakin simkhawm ni, khat, nih, thum. Pasian in amah a lungdamsakte tungah pilna, theihna le lungdamna pia a, ahi zongin a hehpihhuai mi mawhte ahih leh a sep bek sisakin amau thalawhsa khempeuh amah a lungdamsakte tungah piaksak hi. Tua ciang a hehpihhuai mawhneite zongsak, gimsak, semsak. Ahi zong amah lungdam mahmahsakte piakpheisak hi ci. Solomon in tua pen tel zo nawn lo, hih pen a mawknapi hi a, huihpi nungdelh bang hi ci ta. Tel zo lo, amah pil mahmah tel zo lo. Na kiangate uh pio, a pil pen pan tel zo a lo ai leh nang zong ngaihsun vet ken ci aw. Halleluiah. Topan hopih ciat ta hen. Khut bengin khatvei Topa pahtawina pia siasia ni. Nang le kei a dinga a sep nopnak le Topa Pasian hong khin phei ding hau mahmah. Tua hi leh tu nang lungngai ding. Paunak in a bang gen lai hiam cih leh, mi gilopa in a ci, summet pia in pungsak a, khangsak a, khol, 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 khol a ci. Topa Pasian in mizawngte a hehpihte piaksak ziau ci maw. Na kiangate uh pio, lawm aw. Pasian phal loh tawh nang khang lo ding hi ta ci aw. Na khol khempeuh kei kiang tung ding hi ci aw. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Tua hi leh nang a gim pen ut zaw nei a, piak pheisak pen ut zaw nei a. Tua hi leh Pasian a lungdamsakte ci ahi ve. A man hih thei e. A man hih thei e. Halleluiah. Nang sang kah man nai lo. Sang kah man lo. Sang kah man dia i gam in hong pia lo. Tua hi man a khang thei lo dia kituat lo ding. Mipilte khol khempeuh Topan na khua kah theksak hong guang phei ziau ding. Hi thei lo maw? Tuna AI set leh mihingte i hih i khuak zom, zom, zom ta uh ei ve tun. Zom ta. Nang bangmah bawl thei lo, sum bawl thei lo. Bangmah nei lo dia kingaihsun lo ding. I hauhna pen amah. Kua? Hong it pa. Hong mudah pai lo, hong it pa. A siam tengin sem, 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 zong, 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 khol, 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 beng a khol, khol ven cin. Topa Pasian nei i mut kalin hong khin phei ziau ding ci Late 127 tang 1 tang 2 in a gen hi ven. Halleluiah. Mali kong pai diu cianga, Topa aw, Mate 28 a neu 19, 20na, leitung khempeuh ah pai ding visa na thohsa ahih manin ah hih thu gen ing. Mali a om tanamatte in hih thu theih za un. Leitung khempeuh visa, Mate 28na kei a ngah khinsa kici. Sia Mung khat in na na tensak in ah, multiple hong pia ziau uh. Kei bang hopih thei leh tawm lua na sa hi ang ci lai ding uh ahi ve. Na kiangate hopih uh, na tel man hi a ci uh tua. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi leh Pasian in ah na khempeuh piak pheisak thei. Abraham hong pai kial, kial om ahih tak cianga kial hanga amah hong pusuak khia. Hong pusuak le Egypt hong nawk. Egypt hong nawk tak cianga tua mite in Pasian zahtak lo ci a theih takteh a lawmnu kianga, lawm aw, kei nong hehpihna in ah ka u hi hong ci in maw, tua hi kei leh nang na mel hoih lua ahih manin nang hanga kei in kithat ding hi ci. A lawmnu'n zong, hi ding maw u ci. Ka u hi ing ci le lo ci. Ci leng nai ve ci. A pai leh kumpipa'n mu hiau. Hoih sa lua. Sarah pen aksi nel kaisang hoih zaw ci. Lai Siangtho hoih ci maw, kei hoih taktak ding ahi ve. Hoih lua ahih cianga kumpipa'n hong dong ta. Hun a hua pen kua hia ci a, aman zong ka sanggamnu ci ta. A huanu a dot leh ka sanggampa ci. Ok, kumpipa maitai siusia hong pai in ah Abraham kianga, tua hi leh nang ka sungpa ding. Kei na makpa ding, nang ka sungpa ding na hih takteh ci a kimeihsetna bekbek a, Egypt kumpipa in ah a neihsa a lang Abraham pia. Aman a lang bek nei lai. A lang Abraham in nei ta. Tua khit takteh tua pen a kizopna bekbek vuah pia. A zing cianga zuthawl pia, zuthawl a piak ciang a neihsa a lang a neih laite sung pana seh thum suah seh khat zuthawl piak a pia leuleu. Tua cianga Sarah aman ciahpih. Sarah a dinga inn hoih mahmah ta, inn hoih mahmah, kondu hoih mahmah khat lamsak. Nasem sila, tua takteh a kim a cing ding bodyguard-te kimtaka koihsak. A luzang pana a khepi muk dong kham tawh zem, kham nik, kham puan a veka kumpipa na zem dikdek. Kiletthat ding ni cing nai lo cia tua teng a limtaka vak phiphet. Tua takte nasem tampi pia in ah Sarah a dinga sa chok ngiat tawh a neihsa seh a lang pe sung pana seh thum suah seh khat modotna pia khinta, seh nih cian lai. Tua seh nih cian laite sung pana seh lang pen Sarah min dinga sa chok tawh koihsak ta. A zi ding hi maw kai cia. Zing ciangah kiteng ding hi ta uai leh tuni takte i pang hawh sukhia thiat in ah kumpipa kiang mihaipa, nang bang Abraham i zi suh ci a. Lau lo ta. Ai bang e ci. Bang hang Abraham i zi suh? Kei suh peuhmah lo, aman ka sanggamnu a ci a, hua a sanggamnu nong ka sanggampa hi ong cih mana kei a laksak hi, kei a sianta keng ci. A sia na tat loh man mah tu nong gen ing. A sianta lecin na gam le na innkuan khempeuh vat mai ta ning ci ahi ve Pasian. Tun manlang takin a pia kik in ci ta. Sa choh teng la kichoh ta. Sungpa mai et nang la a neihsa lang pai ta. Zu thaw la la a pai khin ta. A tua teng la kik ding cih pen kumpi khat a dia lem lo. Tua cianga pia kik in ci a. A ngaihsut kikal bekbek a Topa Pasian in kumpipa innkuanpih khempeuh cingsak man ci lai. Cingsak lian. Tua cianga pia. Bang hanga kei hong khem na hiam? Ka sanggamnu na cih a cih leh hong khem keng, amah ka sanggamnu mah hi ci. Ko ka pate uh ki-unau hi ci. A khem lo mah suakta leuleu. Tua cianga Abraham kiangah Sarah hong tun kik takte kumpipa in ah Abraham sang zawng zaw ta. Ute naute, na khepi suih khak nangawn zong hauhna bawl thiam ahi lai. Na kianga te o pi o, ngaihsunsun ken la amen ci lelin ci o. Topan hopih ciat ta hen. Halleluiah. Piak pheisak. Ama thu hi mawk ve. Amen. Amen. Na kianga te o pi o, lawm aw, na za hia ci o. Kikhawm lo liangin na sepsep le kei kiang tung kik ding hi ci o. Thungen lo liangin na kholkhol le ka kiang tung ding hi ci o. Topan hopih ciat ta hen. Khut bengin khatvei papa tawh na pia ziazia ni. Praising, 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 praising. Halleluiah. Tua hi leh tunin en thei ta hiang. Itna bekin eite hong khangsak hi. Itna mah in ah hamsiatna khempeuh zong ei a ding na thupha suaksak hi. Halleluiah. Hih tengah Pasian in Balaam i thu ngai lo a ci. Balaam cih khiatna bang a hiam cih leh valhtum cihna hi ci. Bang a hi ta? Valhtum. Pasian in khuahun i hong valhtum ding phal lo hi. Pasian in a kim le pam i hong valhtum ding phal lo hi. Natna in nang hong valh ding Topan phal lo hi. Halleluiah. Tua vaihawm khempeuh nang a dia thupha suaksak dinga na kiangah a om pa pen nang hong it mahmah pa hi. Itna hih zahin nang tavuan hong lai leh bang hanga nang lunghimawh ding? Tuni a kipan nang guak kihoho ding. Ei a, nupite na lawmpa uh mangngilh liang lo ding maw? Nang guak kihoho ding. Ui, kei. Sin ngiat ding nei uh maw? Tua na kiho teng pen nang a dia lampi hong suak ding ahi, na en gige vo. Na kianga te uh pi o, pau loin na om om leh na kam uih ding hi ci o. Topan hopih ciat ta hen. Deihtakin i vekpi in simkhawm ni, khat, nih, thum. Ama mai-ah eite pen paubanna a nei lo mi siangthote ahi ding le Khrist sangin ama mite ahi dingin leitung a pian ma pek nangawnin Pasian in a hong teelsa i hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in nang bangzah hong it a hiam? Itna masa Topan kong pia hi ci hi. Bangzah man nang hong it hiam? Leitung a pian ma peka nang hong it hi. Tua na muh theih khempeuh a pian ma, tua thupi na sak khempeuh a pian ma, tua na lawn theih khempeuh, manpha na sak theih khempeuh ma a Topa Pasian nang manpha hong sa ta hi. Halleluiah. Tua hi leh tuni hih tawh kisai a, thu lungngaihna khat i ngaihsut khop kul hi. Leitung pian ma peka nang hong it khin. Leitung pian ma peka nang hong thupi ngaihsut khin. Leitung tawh kisai vaite a hawm ma peka nang pen leitung sang a piang masa zaw. Pasian in ei hong it masak zia. Lai Siangtho sung i et ciang, Pasian in ni khat ni-in ah khuavak le khuamial bawl, van kumpi ni nih a bawl, tuipi le a bokvak ganhingte pawlkhat le singkung bawl, ni li ni-a ni le kha le aksite bawl, ni nga ni-a ganhingte le nuntakna nei pawlkhat bawl, ni guk ni-a ganhing pawlkhat le mihingte bawl, ni sagih ni Topa Pasian mihing bawl khin ta hi ci-a amah tawlnga. Bang hanga tawlnga? A bawlsa mipa tawh hun la nuam. Tua ahih manin mihing in a muh masak pen Pasian hi a, Pasian a muh masak ni-a Topa pen koi banga Adam muh dia om hiam cih leh, a tawlnga hithiat, Adam a thupi ngaihsut mahmah a om hi ci. Mihing in Pasian a muh masak ni vua nasem saisai a mu lo. Amah respect, amah thupi ngaihsut taka, lim taka a khawlpih a musak hi ci hi ve. Tua pen i nuntakna bup ding hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Nang tawh Pasian khawl nuam ahih leh nang zong amah tawh khawl nuam le teh hoih ahi ve. Pasian in nang tawh hun la nuam ahih leh nang zong amah tawh hun la nuam le cin, tua pen na tawhtang ding ahi ve. Tawhtang na neih nak leh kiuh kul lo. Tawh na neih kei leh na khut pol lianga na kiuh kul. Bangzah na kiuh kul, a sunga ten a zak dongah na kiuh kul ahi ve. Na khut tang teng liam ding. Tawh nei lecin kiuh kul bel lo. Wow. Na kianga te hopih nehpe khat tung va ding ci. Topa na hopih ciat ta hen. Tua leh u le naute en pak dih vo leh. Mihing pen a bangzahna a bawl ei a? A nunung penpen a mihing bawl hi ci-in ah, pathawi a hiah, science a hiah in gen ahi ve. Leitung a bawl khit ciangin Pasian in leitung bawl, leitung a bawl khit teh tua leitung pana lei la in ah, tua lei tawh mi bawl ci lehang, scientific niyama a hiah in ah, lei le mihing koi piang masa zaw? Lei piang masa zaw. Ahi zonga Pasian i ngaihsutna le lungtang sung pan leitung a bawl ma Pasian nang hong bawl khin ta. Nang pen leitung sang uh zaw. Halleluiah. Leitung a manpha khempeuh nang a ding vek a kibawl ahi ve. I zon ding leitung hi lo. Nang a ding a kibawl hi zaw. Adam a bawl ma Topa Pasian na khempeuh bawl khin, a deihna pen bang? Adam a bawl khin, mihing a bawl khit takteh bawl tawm ding, zong tawm kei ding kul lo. Na khempeuh baihsa a koihsak. Tua ahih manin tuni-in ah scientific niyama in ah en leng, ei pen leitung sanga piang nunung zaw, leitung a bawl khit cianga leitang la, tua leitang tawh e bawl, tua danin a phi thuat hi. Ahi zong tuni-in eite pen Pasian lungtang sunga mun a late hi hang. Halleluiah. Pasian i lungtangte hi hang. Pasian i laingekte hi hang. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khat, nih, thum. Amah in sehnel gamah huihpi nunna gam sungah amaute muh hi. Amah in amaute khawi-in kem a. Khatvei sim kik ding, no, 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 khawi, khawi, no khawi. Khawi lo, bang a? Kawi. Wow. Kawi. Khat, nih, thum. Pasian in sehnel gamah, huihpi nunna gamah, gam sungah kei hong muh hi. Amah in kei hong kawi-in hong kem a, ama mitnauta bangin. Ya. Pasian in nang pen a mitnauta kep a hong kem hi ci. A mitnauta pammaih a sak zah nang pammaih sa hi ci. A lunghimawh penpen leitung hi nawn lo, khapi hi nawn lo. Tua khit tak ciangah aksite zong hi nawn lo. Topa Pasian in a lunghimawh pen bang a hiam cih leh nang bek na hi ve. Tuni takin itna tawh gen ing, Pasian it masak nang hi teh. Pasian muh masak pen nang hi teh. Pasian theih masak pen nang hi teh. Nate a dingin nang a piang hi lo hi teh. Nang a dingin nate a piansak hi zaw hi. I pa in ngaihsun hi, Pau Lian Mung ka min in lo hi. Lian Khua Thang, Cin Khua Nian, i min a limtaka aman hong tel khit tak ciang, kumpipa in ah a tapa pen amah a om nawn loh ciang kumpi ding hi. Ahi zong ama kumpi sem lai mah, kumpi sep khuan om lo ahih ciang, ama kumpi sep sung mah a ta in kumpi a sepsak nop leh bang a sep kul a hiam cih leh, gamdang khat aman gam va la hi, gam va kek hi. Gam kek in ah, gam khat a kek khit takteh tua gamah a tapa kumpi a koih. Tua hi leh a pa ta ua thakhat a kumpi sem thei bek hi. Tua lo a gam khat ah a pa om lai gige aman sem cih va om lo hi. Pasian in zong vantung pen nopci mahmah a, kicing mahmah khinta a, tua tengah hong ompih hi ciat leh ahi thei napi in, bang hanga vantung om gige napi a leitung khat bawl kik hiam? Nang le kei adingah a bawl hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le kei in amah tawh i ukkhop theih nangah bawl hi. Tua ahih manin Late 115na ah Pasian in ah vantung pen aman nei a, leitung pen mite pia hi ci. Tua hi leh tuni mi siangthote tika kong gen nop thu bang a hiam cih leh, pathawi le scientific ni a mah ia, nang sang leitung piang masa zaw. Ahi zongin ah tua khempeuh a bawlpa i lungtang sungah tua khempeuh sang nang piang masa zaw. Halleluiah. Pasian lungtang sungah aksite a phawk ma-in Topa nang hong phawk hi. Ni le khate a bawl ding design a suai ma-in Topa Pasian nang limtakah hong tel khin. Bang tawh kibang a hiam cih leh, i tengah i siamah nu le Sia Thang Tawngte nupa in amau sungah nau om cih kha khat pha cih a tel takteh, mun hoih mahmah lei a, inn hoih mahmah lam a, tua hong suak nau a dingin ah a kitangsam mawtawte vanlengte koihsak dimdem hi. Na khempeuh cingtakin a bawl khit takteh, suah hun hong tung ahih tak cianga tua inn sung mah sianu le siapa va pai in ah nau va suak uh hi. Tua tengah a min phuak hi. Tun thu khat hong dong ning. Tua inn le tua nau koi uh zaw? Tua inn le tua nau koi uh zaw? A vengte muhna koi uh zaw? Ha? A inn uh zaw? A nu le pa i lungtang a kua uh zaw? Nau uh zaw. Tua le tua nau ngek in ah inn le lo zon kul ding ahi a, tua inn le lo uk ding ahi a. Pasian lungtang sungah leitung a bawl ma nang om khinta. Pasian lungtang sungah aksite, juduhte a bawl ma nang om khinta. Halleluiah. Tuni a khantohna i ci a, a enhuai mahmah, a deihhuai mahmah, na khempeuh ngul le khamte, suangmanpa a kicite a om ma pekah Pasian in a miattanu sungah nang om khinta. Leitungah na muh theih, na phawk theih khempeuh nang zon tawm dingah Topan koih lo. Na luah ding bekah hong bawlsak hita. Tuni a kipan thei ding hiteh. Pasian lungtang sungah kei pen aksi sanga a piang masa zaw hi. Vanmite sanga kei piang masa zaw hi. Leitung bup sanga kei piang masa zaw hi. Topan kei hong it masa hi. Halleluiah. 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 Mimal khat sim Topan hopih ciat ta hen. Tua hi leh i siapa Sia Thangte, Sia Thang Tawngte nupa in ah tua a inn le tua a ta koi it zaw ding? Pasian in leitung bup sang nang hong it zawk lam phawk ding hiteh. Na kisap ding khempeuh Topan a koih khol dimdem hi a, na zon tawm ding hi lo hi. Amah a lungdamsakte ci ahih manin tuni Topan hih zahin nang adingin na khempeuh preparation bawl hi. Halleluiah. Halleluiah. Na vai khempeuh leitungah om lo a, na vai ding khempeuh i Pa kiangah om hi. Topan hopih ciat ta hen. I vai ding khempeuh koi om ahi a? I vai ding khempeuh koi om ahi a? Topan hopih ciat ta hen. Amen. Amen. I vekin a khat, nih, thum. Topan hopih ciat ta hen. Daniel in ah Pasian i zupayongte le Pasian i thusim thuliante a lah ciangin a taksa a pualam mi nangawnin zo loin a tha zawmcip hi. Tua a zawmcip tha pen kulukut in ah tha hatsak thei lo. A muh vaite lian lua, bang vai a tuate pen Pasian i zupayong sungah kigel, Topa in a tunglamah a gel thute, a plante khempeuh a lah cianga a lian lua Pasian i plante a muh ciang a khuakin bat nawn lo, a ngaihsutna pua zo nawn lo, a tha topcip a, tua a topcip tha pen bangin khauhsak hiam cih leh Pasian itpa na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah na muh a lian pente, na lei zawh loh dingte in ah na nuntakna sungah hong thanemsak ding hi. Na zon zawh lohte in hong thanemsak ding hi. Na hanciam zawh lohte in hong thanemsak ding hi. Kei hihte sungah nungta zo mawk ding ka hiam? Kei khangto thei zo mawk ding ka hiam? Na tha hong nem ciangin na phawk dingin kei Pasian itpa ka hi hi. Halleluiah. Tua in na speed khangsak ding hi. Kei Pasian itpa ka hi hi. Tua ciangin Topa kiangah a vision te a kizop kik nadingin aman tha nei pan hi ci. Daniel bangin a tha khauhsak, Pasian itpa na hi hi. Tuna ama tungah kigen thu teng ei tungtung ta. Pasian itpa ka hi hi, na cih ding ahi hi. Bangin nang hong thanemsak hiam? Pasian itpa ka hi hi ci ding hi teh. Leitungah na deih khat na ngah loh manin kithanemsak ken. Tuate khempeuh nang thalawh kul kei. Nang adingah a bawlpa tel lecin na kiang hong tun pelmawh ding pen Topa ahi hi. Halleluiah. A nuai-ah khat nih thum. Amah in bang hangin na kiangah hong pai ka hi hiam cih na thei hiam? Thuman laibu sungah a kigelh thute a lak dingin a hong pai ka hi. Tawmvei cilik. Vantungmi in ah Daniel kiangah gen ta, na kiangah tun kong pai pen thuman laibu sungah Pasian in a gel, Topa in ah plan a bawlte khempeuh na kiangah hong lak dingah hong pai ka hi hi ci. Tuni-in ah Pasian i plan khempeuh om khin ta a, a omsa bangah leitungah a kipiangsak hi zaw hi. Tua ahih manin tua Pasian gelnate a gen dinga Daniel kiangah vantungmi hong pai hi. I mangngilh loh ding thu khat om hi. Bang ahi hiam cih leh na vai ding, na sungtum nang, na pusuah nang vai khempeuh tunglamah a kigelsa dimdem ahi hi. Bang hang kigel? Nang zong tunglam pana gelsa tawh hong tuaksuk hi teh. Bangin nang hong lunghimawhsak hiam? Pasian itpa ka hi hi, kici ding hi teh. Halleluiah. Halleluiah. A nuai-ah simkhawm ni, khat nih thum. Tu-in ciahin Persia gam a cing vantungmi tawh ka va kido ding hi. Tua khit ciangin Greek gam a cing vantungmi hong kilang ding hi. Michael lo ngal kei hong huh zo ding kuamah om lo hi. Hih tengah vantungmi in gen hi, tun kei ka va pai ding a, Persia gam a cing vantungmi ka va do ding hi ci. Tua Persia gam a cing vantungmi a cih pen tua hong pai vantungmi tawh a kibang lo. Lucifer tawh Pasian in a hawlkhiat van le lei kikal huih lomlakte ah a om khaninte sungah Persia gam a uk khanin pen a gen hi a. Tua tawh ka va kido ding a, tua khit taktak Greek gam vantungmi hong kilang ding ci hi. Tua bang lian mah in ah Persia Emperor in leitung bil uk a, thakhauh mahmah uh hi. Leitung in tua pen lok zo lo hi. Tua pen kua in beisak a hiam cih leh vantungmi mah in ah vantung a om, kha gam sungah om tua Persia a uk khaninte va do a, tuate a zawh ciangin Persia Emperor sia hi. Tua takteh Greek gam hong kipan a, Greek Emperor in leitung buppi kum 10 uk hi. Alexander the Greek in a leitung buppi kum 10 uk ahi ve. Hihte khempeuh leitung i pilna hi lo, koi pana kivaihawm hiam cih leh tung pana kivaihawm. Topa in hopih ciat ta hen. Tu laitakah i gam vai mahmah zong en i muh tak ciang galkap mangpa kimu ding hi. Ka siang gen mahmah, amah guakin mi 500 makaih zo kenteh. Tua ding ama sung om lo. Bang hang, hih ci teutau. Bang hang ama ding a citak ding mi om teta. A hang pen kha gam pana ki-uk ahi ve. Thuam nihna a kha gilote i thupiak ahi ve. Tua ahih manin thauvui thautangte tuate kido thei lo. pawlpi in ah Pasian mai-ah citak taka a thungetna bek uh tawh tuate bei ding ahi ve. Halleluiah. I gen nop thu in ah leitungah thupiang khempeuh pen i veng i pamte bawl hi lo. I veng i pamte piansak hi thei lo. Kha gam pana na khempeuh a kiuh ka hih manin kha gam na zawh na zahzah leitung siang ding ahi ve. Khut bengin Topa pahtawina pia siasia ni. Ute naute, na vai ding khempeuh zong Topa laibu sungah om khin phawk ding hi teh. Mite telkhial ken. Mite hi lo hi. Hua tenga vai hi zaw hi. Tua ahih manin na zon nading pen koi teng hiam cih leh hua tenga zong ding hi hang. Halleluiah. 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 Topa'n mimal khat sim hopih ciat ta hen. Amen. Amen. Leitung pian ma-in Pasian lungtang sung mun a la khin nang na hi hi. Na tampi takte ngah beh dingin ah lungkia ngei ken, na ngah ding a bawl hi. A bawlpa tawh buaizaw in. Thangte in ah a ta adingin ah a bawlsa hi. Tua ahih manin tua ta in ah i na ngah nadingin hanciam kul lo hi. A sunga om nate neihna hanciam kul lo hi. Nu le pa tawh kiuitui a, lungdam mah sing, kei adingin vai tampi nong gelsak uh a cih ding le ka maban ding bang om lai hiam a cih ding ahi hi. Tuni nang na kisapte na ngah nading a pualamah na zonzon tak bang, bangci bang ngah mawk ding. A omna pualam hi lopi, nang hong itpa i lungtang sungah om hi lo maw? Halleluiah. Halleluiah. Khut beng khatvei Topa pahtawina pia siasia leng ut hang. Mimal khat sim Topa'n hopih ciat ta hen. Khat, nih, thum. Lungdamin Topa gunkuang tungah a la uh a, gunkuang in amaute painopna lei thak khatin a tun hi. Ute naute, Topa Jesu in mi 5000 crusade a bawl khit tak ciangin ah amah mualdawn ah kahto in zanthap ah i Pa tawh kiho a, tua laitakin nungzuite pen tuigal ah gunkuang tawh paisak hi. Nungzuite pen Galilee te uh hi a, a suah ma pek vua gunkuang hot a siamte uh hi. Ahi zongin zanthap ah i gunkuang a hoh hangin amau lamah hong mut kik huih hangin ah a gunkuang letmat khat zong kikhing lo ci mawk hi. Amau siamna, amau hatna, amau i hahkat theihna in ah amau tunsak thei vet lo hi ci-in Lai Siangtho in gen hi. Zingsang lam ciangin Topa Jesu hong tuaksuk a, gunkuang tungah Jesu sam uh a, gunkuang tungah Jesu hong tun lian leh thak khatin a painopna mun uh tung hi ci. Gunkuang pai ci lo hi. Tung ziau. Kihot nawn lo hi. Halleluiah. Na kiangate hopih o, tua na ban thate kizang hi kei ve aw ci o. Halleluiah. Kihot nawn lo, thak khat a, a painopna mun a tung ziau. Tuni thak khatin Pasian i thak khat tun theih nang Pasian sathau nilhna. Thak khat a na tun ziau nadinga Pasian ompihna lamdang. Tua a kisam hi zaw hi a. Zanthap ah i hot khin ta uh ngah kei. Amen. Tuni in itna tawh hong hopih hi. Pasian in nang it cihtakin hong it hi. Halleluiah. Topa Pasian na tunnopna thak khat ah hong tunsak ding pen a hawhna hi lo hi. Amah tua gunkuang tung hong tun ding thupi hi. Na nuntakna le na bawa sungah amah omsak ding hi teh. A thupi penin amah koih in. Halleluiah. I vekpi in ah dingto in khatvei i Pa hopih ni. Ute naute, tuni tak pen